je parle beaucoup des États-Unis parce que je suis seulement en plein dedans, dans le sens où je vois, je l'ai dit, les vidéos, etc. Et quand je suis là-bas, j'aime chanter une chanson en particulier parce que j'ai la chance d'avoir pour amis des gens qui ont vu Elvis sur scène plusieurs fois, certains deux, d'autres 500, 1000 fois Elvis sur scène. Ce sont des gens qui ont maintenant 50, 60, 70 ans, et ce sont mes amis. Et à chaque fois que je chante cette chanson, j'ai toujours la même réaction. Tu ne chantes pas comme Elvis, tu ne ressembles pas à Elvis, mais tu nous donnes exactement la même chose. Ma fierté à moi, c'est ça, c'est pas d'imiter Elvis réellement. Et plus je vieillis et plus je vais me diriger vers un show complètement hommage à Elvis Presley, l'artiste, et non pas à Elvis Presley, le physique. J'espère que vous comprendrez ça, parce qu'au fur et à mesure des années, tout ça va évoluer. Je vais bientôt avoir 40 ans. Et on va voir, ben quoi encore? Non. C'est des amis ici devant. Ils se permettent de... Oui, non, je vais avoir 35, c'est vrai. Oui, non. Shut the fuck up. Et je vais avoir 35 ans, c'est vrai, mais je veux dire, je m'approche tout doucement des 40 ans et c'est bien. Enfin, moi j'aime bien ça. Forcément, normalement dans la vie, plus on vieillit et plus c'est difficile de travailler. Ouais. Moi, plus je vieillis et plus ça va aller bien. Travail. Anyway. J'aimerais chanter cette chanson à tous les gens qui ont eu la chance d'un jour visiter Graceland, Memphis, etc. C'est une magnifique chanson et ça s'intitule The Wonder of Myself. The world is brighter.